Timor-Leste. Atu informa ba ita-boot sira katak ohin loron 8 fulan Janeiru tinan 2024, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura hala'o abertura ba korresaun pontus ezame rejime espesiál asesu ingresu ensinu superiór públiku UNTL nian. Maluk sira atu hatene di'ak liután kona-ba hira mak tuir no hira mak la tuir, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk. O representante está aqui. Excelentíssimo Diretor-Geral do Ministério da Administração Estatal, Excelentíssima Diretora-Geral Planu, Polítika e Inkluzaun do Ministério da Educação, Excelentíssimo Diretor-Geral do Ministério Solidariedade Sosiál e Inkluzaun, Excelentíssimo Diretor-Geral Planeamentu e Administrasaun do Ministériu Ensinu Superiór interinu, Excelentíssimo Coordenador do Gabinete Currículo do Ministério da Educação, Excelentíssimos Diretores Nacionais, Xefe Departamentos do Ministério do Ensinu Superiór, Ciência e Cultura. Caros funcionários, ilustres e distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores, muito bom dia a todos. Sejam bem-vindos ao Salão do Ministério do Ensino Superior, Ciência e Cultura para a cerimónia de abertura para a correção dos exames dos candidatos do regime especial e para a seleção da ficha de escolha do Departamento do Regime Geral no âmbito do processo de acesso ao ensino superior público para ano académico de 2024. Para dar início ao nosso evento de hoje, convido o senhor Sebastião Manuel Pereira a proferir uma breve oração. Senhor Sebastião, por favor. Excelentíssimo e todos os convidados, vou para rezar antes de começar o nosso encontro. Os que são católicos podem rezar juntos comigo e os que não, rezam a sua própria oração. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor, reunimos-nos neste momento de celebração para a cerimónia de abertura, para a correção do exame do candidato do regime especial e para a seleção da ficha de escolha de departamento do regime geral no âmbito do processo de acesso ao ensino superior público para o ano académico de 2024. Durante esta cerimónia, seja inspirada por valores de respeito, união e propósito. Que este evento marque o início de uma jornada frutífera e abençoada para todos os presentes. Queremos agradecer também os técnicos que fizeram a correção e por todos aqueles que acompanham o mesmo nesse processo de correção. Nós te oferecemos nas tuas mãos e pedimos que continue a abençoar o trabalho de cada um e de cada uma deles. Pedimos que lhes conceda o dom de serviço, sinceridade, justiça e honestidade para que os outros possam sentir bem com o resultado. Nós te pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, no princípio, agora e sempre. Amém. São João Bosco, rogai por nós. Em nome do Pai. Peço a todos sentar. De seguida, damos ouvir as breves palavras do presidente da Comissão do Acesso ao Ensino Superior, senhora Maria Filomena Lay Guterres, sobre o relatório do resultado dos pontos exame regime especial e seleção ficha escolha departamento do regime geral ao acesso ao ensino superior público, ano académico de 2024. Senhora Presidente, tem a palavra. Obrigada pela oportunidade. Muito obrigada. Bom, em primeiro lugar, ha'u-nia respeitu baixu ba Ministériu Siénsias no Kultura, ha'u-nia respeitu mós ba líder instituisaun públiku rua, doutór señór Armandino Reitór da UNTL, señór Prezidente do Instituto Politécnico Betano, a reprezentasaun dos parseirus do Ministériu, husi Ministériu Edukasaun, husi Ministériu Administrasaun Estatál, husi Ministériu Asuntus Kombatentes e Libertasaun Nasionál, no karik Ministériu Solidariedade Sosiál nia prezidente, bem-vindu no bondia ba ita sira. Ha'u-nia bondia mós ba membru da Komisaun de Asesu ao Ensinu Superiór Públiku ba ano akadémiku 2024 nian. Bondia ba diretores nasionais aqui prezentes. Bondia ba señór Inspetór Jerál, ba tékniku sira no funsionáriu sira prezentes. Exelénsia Ministru, Ministériu Edukasaun marka tan eventu importante ida, maka kada tinan Ministériu realiza korresaun ba ezame ba rejime espesiál no leitura ba boletin eskolla departamentu ba estudante sira ne'ebé hakarak kandidata an ba ensinu superiór públiku rua. Servisu hamutuk, servisu hamutuk husi parseria entre Ministériu haat, hanesan Ministériu Solidariedade Sosiál, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia apoiu tomak, Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Edukasaun, mak sei apoiu, fó apoiu nafatin to'o iha korresaun remata, ho reprezentasaun téknikus balu mak prezente ne'e, ema masa SLN ne'ebé kontribui mós ba iha diseminasaun no inskrisaun no to'o ezame. Ita mós marka atu ita asiste hamutuk prosesu de korresaun e leitura do rejime espesiál ho rejime jerál nian. Atu hatete mós kanais sira katak totál estudantes ne'ebé kandidata an ba rejime espesiál no tuir ezame mak 2740, no ba rejime jerál inskritus iha eskola ida-idak ne'ebé hetan apoiu boot tomak husi Ministériu Edukasaun liuhusi nia diresaun munisipál ida-idak to'o kedas iha eskola ida-idak, ho totál 12.908 kandidatus. Ho totál ida-ne'e maka ba rejime jerál ho rejime espesiál hamutuk 15.648 ba UNTL, no 4.090 ba, deskulpa, 15.648 ba instituisaun públika rua ne'e. Ita hein katak ho korresaun ne'ebé ha'u husu sei hala'o ho rigór, Exelénsia Ministru, ha'u husu katak sé mak komete irregularidade iha korresaun ida-ne'e maka nia tenke submete ba regras da funsaun públika. Ho hanoin ha'u-nia liafuan ikus ne'e, sai mós atensaun ba ema hotu ne'ebé envolve an, no sai akompañante iha korresaun ida-ne'e, Exelénsia Ministru, ho hanoin responsabilidade boot Ministériu Edukasaun, hatudu ba tinan ida-ne'e o máximo rigor na correção da leitura do boletim de escolha do departamento, mós iha korresaun de sei hala'o iha konflitu. Mós ita-nia família formada, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Muito obrigada. Senhora Presidente, muito obrigada, Senhora Presidente. De seguida, vamos ouvir as breves palavras da Sua Excelência Ministro e, ao mesmo tempo, abrir a abertura oficial à cerimónia de correção dos resultados do regime geral e regime especial ao acesso ao ensino superior público, ano académico de 2024. Sua Excelência Ministro tem a palavra. Di'ak, obrigadu ba protokolu, bondia ba ita hotu. Respeitu ba señór Reitór UNTL, señór Prezidente UPB, Diretór Jerál Ensinu Superiór hanesan mós Prezidente ba Komisaun Asesu Ingresu Estudante sira, reprezentante ou diretór sira, diretór nasionál husi liña ministeriál ne'ebé partisipa iha koresaun ida-ne'e. Entaun, ne'e sei hakarak ensinu superiór sira, liuliu UNTL, UPB, ba futuru, ba aposta ba kualidade, ha'u husu ba tékniku sira servisu ho transparente. I labele halo tanba kada tinan, depois de asesu ba UNTL, UPB ne'e, ema barak mai tau kestaun. Tanba ne'e mak ha'u husu komisaun servisu rigor, liuliu tékniku sira ne'ebé kaer dadus. Haree didi'ak, i se ita deside ona 46 ba leten, sira ne'ebé la to'o 46 ita labele. I ita hakarak aposta ba kualidade. Tanba la'ós ohin ita ko'alia kualidade, kualidade mesak. Ba futuru ne'e ita tenke hadi'a ita-nia ensinu superiór rua ne'e mais importante iha Timor, UNTL, 20 anos ona nia ezisténsia, UPB, tinan 56 ona, tanba ne'e mak ita hakarak hadi'a, agora husu ba tékniku sira servisu di'ak, tanba asesu mai UNTL, UPB ne'e tinan-tinan ne'e mós ita tau iha kestaun. Tanba ne'e maka husi Ministériu Edukasaun mós sei koresaun ne'e ho mákina tenke haree didi'ak, atu nune'e estudante sira ne'ebé tama ba UNTL, UPB ne'e, la'ós responsabilidade Ministériu Ensinu Superiór, mas ministériu lima ne'ebé envolve iha komisaun ne'e rasik. Tanba ne'e responsabilidade importante, UNTL mós, uluk ha'u ko'alia buat balu ho reitór administratura, ha'u hanoin tinan ida-ne'e, ita bele halo di'ak liután, atu nune'e ita-nia joven sira tama ba UNTL, UPB ne'e, i iha valór ne'ebé loos duni, sira merese duni tama. Favór boot ida, husu ba tékniku sira labele tau imi-nia interese, desvia ohin ko'alia ona. Dala ruma ita halimar demais ho situasaun sira-ne'e, ita ko'alia kualidade, mas final das contas ita ko'alia iha kotuk, ita kontinua halo buat sira-ne'e. Tanba ne'e ha'u husu ba ita rigór, tuir regras i transparente ne'e importante. Ha'u hanoin la ko'alia barak, husu ba tékniku sira servisu ho di'ak, ho prezidente ne'e, komisaun sira-ne'e, haree, tau matan, para ita to'o limiar remata, ita anunsia ba públiku, ita anunsia kandidatu sira-ne'e merese ba UNTL, ba UPB. I semana ida-ne'e, semana oin mós, Ministériu sei hakarak ona lori ona lei baze ensinu superiór ba Konsellu Ministru para diskute. Kan, ohin ha'u ko'alia ho asesór antes mai ne'e, hakarak aselera uitoan para dia 2024 ne'e ita bele iha lei baze ensinu superiór para kursu sira, ema ita la tau kestaun ba malu ona, tanba regra iha, ita tenke kumpre regra para ita bele. Ha'u hanoin la ko'alia barak, ita-nia komunidade, ha'u mós iha dadus, mas viziku liután. I ha'u hanoin asesu ba UNTL ne'e, ami tau ne'e 4000 resin, tanba sira valór hanesan ne'e kan, ita sei dudu, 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 ne'e kan. Tanba ne'e mak tau ne'e 4000, i ba UPB tau 400, mas la hatene, estudante sira asesu ba ne'e ne'e. Dala ruma estudante sira seidauk bele asesu tanba sira ba de'it diploma dois. Mas ita hakarak para aberta tinan ida-ne'e lei baze ensinu superiór, bele lori diploma três, i Institutu Politékniku Turizmu iha Lospalos, i Académia iha Manatuto, i Primeiru-Ministru ko'alia de'it, i mós iha Covalima, enjeñaria, tanba ne'e mak ita hakarak aposta ba kualidade, governu ne'e mós, ita sei akompaña, tau osan ba ensinu superiór privadu sira para bele relevante ba futuru, ne'ebé. Dala ida tan, sira, ita-boot sira ne'ebé kaer dadus, favór boot ida servisu ho rigór, ho transparente. Ita halo falla, ne'e falla hotu. Ita dala ruma ita reza barak, mas ita-nia aktu sira-ne'e la reflete ba ita-nia orasaun. Ita reza ne'e seidauk baibain. Ohin ha'u siap ba funsionáriu sira. Ne'ebé ita sei katólika, ita katólika ida di'ak, katólika ida ibun ho nanál ida, ita prátika. Se kristaun, sabe, ne'ebé ha'u hanoin, espesialmente ha'u loke korasaun. Muito obrigado, Sua Excelência Ministro. Seguiremos agora a correção dos resultados dos pontos exame regime geral e Bele iha koresaun nian, por favór, bele hola fatin liuhotu. Ao acesso ao ensino superior público, ano académico de 2024. Para a correção, convidamos Sua Excelência Ministro do Ensino Superior, Ciência e Cultura, para fazer a correção do oportunidade. Presidente do Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, a representante, para fazer a correção do sub-regime dos filhos veteranos. Diretor-Geral do MAE, para fazer correção do sub-regime aqui. Convidamos também o presidente CAES e membros convidados para acompanhar Sua Excelência para fazer a correção, por favor. Sim, sim, também convidados a acompanhar Sua Excelência para fazer. Husu ba média sira, por favór, bele bá tan uitoan, labele besik mai ita-nia mákina, tanba ida-ne'e konfidensiál. Por favór, média sira. Média sira bele mai tan, labele rabat ba para. Sua Excelência, por favór, bele hola fatin, ita haree mós iha komputadór ne'e, rezultadu ne'e mós sai. Konvida reprezentante CCLN atu halo koresaun ba iha sub-regime filho veterano. Konvida Diretór-Jerál MAE atu halo koresaun ba sub-rejime hakiak. Na seguida, convidamos Sua Excelência e os convidados para a frente para fazer uma sessão de fotografia conjunto. Sua Excelência e os convidados, por favor. Chegamos ao fim desta cerimónia prevista para este dia, pelo que convidamos a todos os presentes para café de manhã. Desejamos então um bom café a todos e até já. A Comissão de Acesso ao Ensino Superior, agradecemos o presente de todos. Desejamos um bom dia e uma boa semana a todos. Obrigada e até a próxima. Tau mai, se makar tau ta intilu mós bele. Hine, hine. Entaun, apa nama dia? Imanda fala mi atu mate ne'e mane. Tenke halimar uitoan, sala jornalista, ministru ne'e oin bui sili. Siap, balik. La siap ida. Ema halo sala siap. Ema bosok tiha ona siap. Mas di'ak hela la siap. Di'ak, Exelénsia, bele esplika uitoan kona-ba atividade serimónia ida ohin. Ha'u hanoin, serimónia ida ohin, ami halo lansamentu ba korresaun, ba asesu ba UNTL ho IPB. I ohin ha'u hatete ba tékniku sira atu servisu ho rigór, transparente, tanba ne'e mak ohin ita-boot sira asiste iha mákina, reprezentante husi Ministériu Asuntu Veteranus, Ministériu Estatál, Ministériu Sosiál, no mós Ministériu Edukasaun, ho mós Ministériu Ensinu Superiór, i korresaun ne'e tanba iha komisaun ida ne'ebé kompostu husi ministériu sira-ne'e halo servisu. I hanesan ministru, ha'u hatete ba tékniku sira atu servisu ho rigór, tanba dala barak ita-nia komunidade sempre tau kestaun ba asesu ba UNTL ho IPB. Mas tinan ida-ne'e ita hasa'e sira-nia valór husi 46 ba leten. 46 mai kraik, labele asesu ona ba UNTL. Tanba ita hanoin ida katak ba futuru ita hakarak aposta ba kualidade ne'e. Ema tanba UNTL ho IPB, instituisaun Estadu nian, tenke di'ak, tanba ne'e mak husu ba tékniku sira atu servisu ho rigór, kumprimentu ba regra ne'ebé iha, atu nune'e ita-nia joven sira ne'ebé asesu ba UNTL ho IPB ne'e, sira merese duni tanba sira iha abilidade, iha koñesimentu, i sira-nia valór ne'e prenxe duni kritériu ne'ebé Ministériu hasai liuhusi komisaun simu estudante foun. Be, valór 46 to'o valór mínimu, másimu to'o hira karik? 46 ba leten ne'e. Másimu to'o 60 ida karik. Mas 46 ba leten, iha direitu atu asesu ba UNTL no IPB. Uluk ita mai 45, mas agora lae. Tinan oin ita hakarak sa'e tan, bele 47, bele 48, to'o tempu ida bele to'o 50 para ita hakarak aposta ba kualidade ne'e. Joven sira ne'ebé tama iha UNTL ho IPB ne'e, instituisaun Estadu nian, sira tenke halo aproveitamentu ne'ebé di'ak, atu nune'e aban-bainrua bele kontribui ba rekursus umanus Timor-Leste nian. Estudante balun hakarak sira iha medisina ne'e, hakarak tama hotu medisina. Maibé medisina loloos ne'e ninia valór ne'e tenke hira? Medisina loloos nia valór tenke 55 ba leten. Sira bele tama. Mas ita haree ne'e, ita tenke haree, tanba ne'e mak ohin ha'u dehan, tékniku sira tenke servisu ho rigór, transparente i labele tau interese tanba ne'e, instituisaun rua ne'e, Estadu nian, governu nian, hotu tenke servisu tuir regras ne'ebé iha. Oke. Bainhira mak korresaun ida-ne'e termina? Ha'u La haree ninia tempu, sei lalais, lalais, mas sei kleur, tanba barak ne'e. Ita-boot sira haree 10.000 resin estudante asesu mai IPB ho UNTL, mas UNTL simu de'it 4.000 resin, i IPB 400. Tanba ne'e maka ita tenke tais halo didi'ak, sira ne'ebé merese duni mak bá, para ita labele, ita-nia sosiedade labele tau kestaun. Sira hira ne'e ho valór hira mak bele, sira be tuir teste ne'e? Haree sira-nia teste, ya, ohin ha'u dehan tiha ona, 46 ba leten. Mas haree sira-nia teste, haree mós opsaun ne'ebé sira hili, sira hili ba kursu saida, i sira merese liu, ya liu. I haree mós ba saida mak UNTL fó mai ne'e, UNTL hakarak simu 4.000 liu, i to'o ne'e ne'ebá, ita labele obriga ona ne'e. Tanba haree mós ba kapasidade UNTL nian, ao mesmo tempo IPB simu 400, haree mós ba kapasidade sira-nian labele liu ona, tanba se valór ne'ebé hanesan, to'o valór ne'e hotu maka ne'e. UNTL ninia valór, UNTL ninia se pedidu ne'ebé mai ne'e kan besik ba 5.000. Não, sira bele liu, ami hatete 4.000 de'it, la to'o 5.000. Sira-nia kapasidade instituisaun ne'e mós bele simu 4.000 de'it, tanba ita mós tenke sira seluk mós, joven sira seluk ne'ebé mós bele bá fali iha universidade privadu sira-ne'e. Signifika katak ensinu superiór mantein ho númeru ne'ebé maka UNTL propoin? Sin, mantein, tuir sira-nia proposta mai, IPB mós hanesan, maibé tenke haree mós ba valór ne'ebé iha. Señór Ministru, ohin ita mensiona katak semana ida-ne'e sei lori tan lei baze de ensinu superiór ba iha Konsellu Ministru. Lei iha tiha ona Prezidente Konsellu Ministru. Hein ba diskute iha Konsellu Ministru. Ita hakarak lori lei ne'e ba iha Konsellu Ministru, depois lori ba Konsellu Ministru aprova, lori ba Parlamentu, tanba ita presiza lei baze do ensinu superiór atu bele regulariza ensinu superiór sira Timor laran tomak, tanba se ita la iha lei, kada instituisaun akadémika sira ou universitáriu sira ou institutu sira loke kursu, depois ita lori diploma ministeriál mak regula, maibé ha'u hanoin lei baze do ensinu superiór importante tebes. Ke lei númeru hira mak ne'e? Ke baze de ensinu. Lei ne'e seidauk aprova, nia númeru hira ona. Sua Exelénsia, ita liga ba Sua Exelénsia nia desizaun, ita tenke transparente. Tanba durante ne'e problema tinan kotuk ida ne'e, problema liuliu ba sira ida espesialidade. Tanba sira ne'e, kuandu mai, sempre problema. Ida tinan kotuk, ita-boot husu ba ministru tinan kotuk tu. Ha'u foin ministru fulan ne'e ne'e. Uluk ministru ne'e mós sai desizaun, maibé desizaun ne'e, wainhira veteranu sira komplain, sira mós Tuir veteranu sira. Veteranu sira la complain, mas agora reprezentante veteranu sira hela ne'e, sira mai complain fali. Se sira mai, ha'u dehan bá husu ba Ministru Gil. Sira labele tau kestaun, tanba transparente, i ita-boot sira haree mákina maka korrije, la'ós ema ida mak bá, tékniku ida mak bá korrije, lae, mákina mak korrije. Se ita-boot sira akompaña husu took ba katuas-ferik sira uluk eskola Indonézia, sei penmaru. Ne'e mákina mak korrije. Ne'ebé la'ós ema ida bá korrije tau fali interese ne'ebá, lae, labele. Exelénsia, se estudante sira ne'ebé maka tuir korresaun, valór mínimu husi 46% maka maioria, husi 5000 estudante ne'ebé maka proposta husi, propoin husi 4000, 4000. Karik liu estudante ne'ebé maka preenxe duni rekizitu. Ita haree sira-nia valór ne'ebé hanesan ka ita dudu sa'e. Sira, por ezemplu, 56 ne'e hanesan de'it. Na'in 10 ne'e, sira simu hotu. Mas bá mak ida 56, iha fali balu 58. Ida 56 labele. Dudu. Ita haree, ne'e. Exelénsia, tuir alterasaun ba veteranus nia oan sira katak veteranus nia oan sira balu la hatene liu sira bele tama iha, Sira la tama ida, tanba hotu-hotu teste sira tama de'it. Por bainhira sira tama de'it. Veteranus sira ne'e. Veteranus balu la hatene liu. La, ita-boot hatene, ema la hatene liu. Tenke evidénsia ka, jornalista ko'alia evidénsia la iha. Sira tuir teste hotu, ami la husu veteranus ne'e hatama sira-nia oan mai, lae, sira tenke tuir teste. Teste maka atu sira bele bá, sira la bá. Ita-boot nia pergunta sira halo ita hirus uitoan fali. Exelénsia, seluk ita haree fila fali iha rejime ida seluk ne'ebé maka ita fó oportunidade ba ita-nia veteranu sira. Ke la liu husi teste ida-ne'e, ita bele garante kualidade ka? Sala, interpretasaun ne'ebé sala. Rejime espesiál ne'e, iha rejime hirak kedas, mas hotu tenke teste. Teste mak liu. Entaun ema, komunidade, ita-nia sosiedade nia komprensaun sala, hanoin katak ami simu ema mai tama de'it, lae, iha hotu tenke liu teste. Bele iha rejime oportunidade, rejime jerál, i rejime espesiál. Tantu sira-ne'e mós hotu tenke teste. Teste mak foin bele liu, tanba komprensaun la hanesan ne'e, oh, sira hatama sira-nia maluk de'it, ne'e la iha, ne'e la hatama ema ruma. Hotu tenke teste, teste mak garante katak sira bele liu ka lae, ohin ha'u ko'alia tiha ona. Ita hakarak transparénsia, rigór. Pois, Exelénsia, Ministériu da Medisina Jerál tenke valór 55. Tanba tuir UNT nia rekizitu, ida ne'ebé tama Medisina Jerál tenke matéria espesífika tenke 8. Karik. La'ós 8 de'it, ita-boot sala. 8, 9 ba leten. La'ós 8 de'it. Se ema hotu estudante barak mak 9, 9, sira mak bá. Ida ne'ebé 8 barak, hela fali, bá fali opsaun ne'ebé nia hili, ne'e. Komisaun iha nia regra, atu haree ida-ne'e. Labele hatete dehan ema hotu tenke mai tama, veteranus nia oan tama de'it, la tama ida, teste. Teste mak tama. Imi-nia komprensaun la sala ne'e mak halo komunidade hodi dehan, oh, ministériu hatama de'it nia maluk, aduh. Loos ona. Obrigadu. Oh, mai karva na lima ne'e.